إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله عز وجل، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فإن تقواه سبحانه وتعالى سبب لدخول المؤمنين الجنة. فاسلكوا رحمكم الله مسالك المتقين السائرين الأبرار في تربية أولادكم وأهليكم، واحذروا مسالك الأشرار والفجار في إهمال أولادكم وعدم تربيتهم. En yetti Allahu azza wa jal, en ɗo tora mo walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunuubaaji men. En ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sharru nafsi men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allah handiti walaa majjinoowo mo, mo Allahu azza wa jalla majjini walaa handitoowo mo. En ɗo seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jal. O gooto, walaa kawtiɗɗo haa waadewal maako. Kanko laamu woodani, kanko yetteede woodani, o timma bo o ɗon dow kala ko ɗumeejum. En ɗo seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako, ɗum suftaaɗo maako haa tagle maako, ɗum beldiɗaawo maako. Allah sala dow annabiijo Muhammad e dow aalu'en maako e sahaabo'en maako, e mo sufti laawol maɓɓe wonta laawol mum haa nyande darngal, wa sallama tasliman kathira. Ɓaawo ɗum, ɓurduɗum bolle pat deftere Allahu azza wa jal, ɓurduka kanda, kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko ɓuri hallugo ɓii Aadamaajo rewirta Allah huunde fuɗɗaande haa diina. Kala huunde fuɗɗaande haa diina pat innde maare ɗum bid'a, kala bid'a pat ɗum majjere, kala majjere pat yaran yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe juulɓe, hule Allahu azza wa jal. Allah wi hule nyalawmaare nde on lortanta Allahu azza wa jalla haa maare. Nden haa nyalawmaare may ɗo koo moy pat Allah hiitan deydey kuuɗe mum, Allah toonyataa koo moyjo. Hulugo Allahu azza wa jal, ɗum kanjum watta mu'mini nasta aljanna, Allah waɗa en nder maɓɓe. Deerɗiraaɓe, laati banni kam en nasta laabi hulooɓe Allah saalihi'en laaɓɓe haa eltugo ɓikkon men. E renta bo laawi halluɓe faasiki'en e yeddooɓe Allahu azza wa jalla haa yeebugo ɓikkon maɓɓe, e soynde rabbugo ɓikkon maɓɓe, e rabbugo hoore maɓɓe. Jeyaaɓe Allah, Islaama o ari wi men en fuu meeɗen en wallotira haa deydey ko nafata men dow ɗowtaare e kulol Allahu azza wa jal, e wallotirgo dow ittugo gedde e masiibooji caka himɓe. Allah wi: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." Allah wi wallotire onon juulɓe dow ɗowtango Allahu azza wa jalla e dow ɗowtaare e dow hulugo Allahu azza wa jal. Taata wallotire dow geddal e ɓeytaare. Hule Allahu azza wa jalla, ngam Allah ɗo o saata yanganaajo. Deerɗiraaɓe aqida, hule Allahu azza wa jal. Yette mo bo deydey ko hokki mon iwgo jawle e ɓikkon. Annde neemaaji ɗi Allah hokki mon ɗo, jawle be ɓikkon pat, be rewɓe ɗo pat, imma ɗum laata ɗum neema on Allah hokki ma, ɗum saahu on Allah saahi ma, malla bo ɗum jarriboore yaaroore ma yiite, wal iyazu billah. En fuɗɗiran be arande, ɗum minha, ɗum saahu Allahu azza wa jal. Ɓii Aadamaajo ɗo annda ɓikkon Allah hokki mo ɗo, ɗum saahu on Allah may hoosi hokki mo, ɗum amaana bo Allah hokki mo, Allah ƴamtan mo. Allah hokki mo ngam o nana belɗum maɓɓe duniya be laahira. O nanira belɗum ɓikkon maako haa duniya, o nana belɗum be ɓikkon maako haa laahira. Ɓe laatana mo ɗum belɗum haa duniya, to o yi'i ɓe o seya, ɓe wallotira caka maɓɓe, o wallita mo, ɓe wallita mo, ɓe wallita mo kanko ɓikkon go, ɓe wallita mo kanko saaro, o wallita ɓikkon maako. Ɗum laatana mo ɗum hayru haa duniya. E haa laahira bo Allah hawra ɓe haa aljanna. Deerɗiraaɓe, ɓikkon ɗo, imma ɓe laata ɓe seyna ma ɓernde haa duniya. Kanjum to a laati ɗum minha ɗo, ɓe seyna ma haa duniya, ɓernde ma welira be yiigo ɓe, himɓe pat nanira seyo be ɓikkon, wayne ɓikkon barkantewon, ɓikkon tilimkon. Deerɗiraaɓe, e non bo ɓe walla ma dow saɗirma dow duniya. E non bo ɗum mbooɗeenga on, fooɗa ɓe kamɓe go ɓe laata ɓe hulooɓe Allahu azza wa jalla bana saaro maɓɓe. Ɓe nafete bo ɓaawo mayde ma. Ɓe hawra haa duniya ma dow ɗowtango Allahu azza wa jalla. Baaba be ɓikkon ɗo, ɓe hawra dow yettugo Allahu azza wa jalla be ɗowtango Allahu azza wa jalla. Ɓe hawran ɓe janga Qur'an, ɓe hawran ɓe wolwa haala Allahu azza wa jal. Ɓe mofta haa laahira bo, haa saare teddungal Allahu azza wa jal. Allah ɓaŋgiiɗo wi: "Wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Kullu imri'in bima kasaba rahin, summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun." Allah wi ɓe nuɗɗinɓe Allahu azza wa jal, ɓe nuɗɗini Allahu azza wa jal, ɓe aawi imanaaku go bo haa ɓerɗe ɓikkon maɓɓe, ɓikkon maɓɓe go tokki ɓe ɗo mari imanaaku bana maɓɓe. Allah wi min hewtinan ɓe, ɓe fuu maɓɓe min hawran ɓe alaahira. Allah wi min ustataa ɓe kuuɗe ko pamarum. Ba wiigo ni to yimɓe huli Allahu azza wa jalla, baaba huli Allah be daada, ɓikkon huli Allahu azza wa jal, ɓe nasti aljanna daraja maɓɓe feere feere, Allah hawran ɓe regroupement familial, Allah hawran ɓe haa babal daraja gootel, Allah waɗi nder maɓɓe. Allah wi kala ɓii Aadamaajo pat ko o waɗi tan o tawata alaahira ɗo. Nden ɓaawo ɗon, on fuu mooɗon on lortanan Allahu azza wa jal, Allah ɓaŋgiiɗo ma yeccan mo deydey ko on laatake on ɗon luura haa maajum. Waato luural may ɗo, to yimɓe huli Allah, ɓikkon huli Allah ka, Allah may enɗan ɓe na enɗataa ɓe, Allah may nastinan ɓe aljanna na nastintaa ɓe, ko malla bo Allah may yaŋgitan ɓe, Allah wi deydey ko on ɗon luura haa maajum ɗo, Allah ɓaŋgiiɗo may tammi mo yeccugo mon, on yi'an ɗum, ko on yi'an ɗum be hoore mon. Deerɗiraaɓe, malla bo laa non, o ɗo kay mbi alhamdulillah, o najani, o rabbi ɓikkon maako tidi mbondi o be diina. Malla bo ɓikkon ma laata mo ɗum sharru, ɗum masiibo, ɗum jarriboore, yaaroore mo jahannam. Ɗum laata sababu rusɓaare maako e lalata maako duniya be lahira. Deerɗiraaɓe, to ni ɓii Aadamaajo, o aynay neema ko Allah hokki mo haa ɓikkon ɗo, o annda ɗum amaana on Allah hokki mo, Allah ƴaman mo. Deydey ko Allah may wajibini dow maako ɗo, o aynay, o hollay, o aynay diina haa hoore maako. O aynay ɓikkon maako, o aawi diina haa ɓerɗe ɓikkon maako may. O aaway bo ɓikkon ɗo tawhiida haa ɓerɗe maakon. Deerɗiraaɓe, ɓikkon ɗo laatan mo ɗum masiibo. Ɗum laatan mo masiibo duniya be lahira. Ɗum laatan mo ɗum jarriboore hallunde. Deerɗiraaɓe, nde latti banni kam, ko wajibi dow saaro, baaba be daada. Baaba kanko woni ƴameteeɗo arandeejo, ngam Allah ƴaman mo haala daada ɓinngel fuu law, law o ƴaman mo haala ɗume, haala ɓinngel maako. Kanko on ƴameteeɗo arandeejo, ngam ɗume? O gaynaako haa yimɓe maako, haa yimɓe saare maako. O gaynaako bo haa ɓikkon maako e kala wonooɓe haa les maako. Nde ka doole maako o waɗa ko Allah wajibini dow maako. Daga aynugo ɓe haa ko ɓe nyaamata, ko ɓe yarata, ko ɓe ɓornata, no ɓe anndirta Allahu azza wa jal, o elta ɓe tarbiya saliha, tarbiya mboɗka. Ngam ɗume? Ngam o acca ɓaawo maako zuriya saliha ba. Nafooha mo, nafa julɓe ɓaawo maako. Deerɗiraaɓe, to ni ɓii Aadamaajo ɗo wo'ini hakkunde maako, ko woni hakkunde maako be Allah. O wo'ini hakkunde maako be Allah, o ɗo elta ɓikkon maako eltidi mbondi, o ɗo tora Allahu azza wa jalla walla mo, ɓikkon maako ɗo laatan salihon. Allah wo'inana mo ko lutti. Allah wo'inana mo hakkunde maako be tagle mum kam. Amma to ni hakkunde maako be Allah may wooɗay, no haɓdira ɓikkon maako wooɗa pat wooɗataa. E to hakkunde maako may be Allah may wooɗi, o wi bo wo'ita hakkunde maako be ɓikkon maako, o hollataako diina, ɗo bo ɓikkon may wooɗataa. Deerɗiraaɓe, nde kam ko non kam, to ɓii Aadamaajo wo'ini hakkunde maako be Allah, Allah wo'inana maako ko woni hakkunde maako be ɓikkon maako, ɗum wooɗan. E be wooɗugo anniya, e bo torgo Allahu azza wa jalla walla ɗum no ɓikkon may wooɗira, e ɗuɗɗingo do'aaje, e doggitirgo Allahu azza wa jalla haa kala ko ɓikkon may heɓirta hayru be tarbiya mboɗka pat o ɗo waɗa ɗum. Ɗo ka Allah hokkan mo, Allah wallan ma ɓikkon maako. Allah ɓaŋgiiɗo wi: "Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Allah wi ɓen wi'ooɓe do'a ɗo, yimɓe jurɗo jo'ini do'a ɗo, sey to yande haɓɓoode ɓe jannga ka. Malla bo haa innde ɓe waɗa ka, laa, ɗo do'a ɗo tum lismu ka haa ngeendam ma. Allah wi ɓen wi'ooɓe, a tum a wi'a banni: "Rabbana hab lana min azwajina", Jawmiraawo amin hokku amin haa ɓikkon teeriɗɗaaɓe amin, rewɓe amin, e zurriyaaji amin, qurrata a'yunin, ko welnata gite amin, waj'alna lil muttaqina imama. Allah waɗu amin min ardooɓe haa hulooɓe Allahu azza wa jal. Do'aare ɗo ko nde pat a ayna ɓikkon ma, a ɗo ayni, a ɗo walla, a ɗo anndi bo nda kaza ko tarbiya Islama ko wi, an may a salihiijo, law a ɗuɗɗina do'aaje, deerɗiraaɓe. Fa wallahi deerɗiraaɓe, kamɓe ɓe tori Allah ɗo, ɓe jooɗay sam, ɓe waɗay sababuuji, ɓe tora Allah tan. Yimɓe haa men ɗo watta sababuuji no ɓinngel wooɗira. Ɓe wi'a ɓe waɗan do'a. Malla bo kamɓe kam mi hokki mo mallum, heƴi banni. Malla bo min kam mi haɓdi fodde bawɗe am, heƴata banni. Deerɗiraaɓe, bako a waɗa do'a ɗo, a waɗa sababuuji laaɓɗi ka pat. A ɗo elta eltidi mbondi ɓinngel ɗo. A ɗo haɓda bo elto, o ɗo elta mo, a ɗo janngina mo diina, a ɗo rabba mo tarbiya mboɗka. An may a julɗo salihiijo be daada may. Law ɓaawo ɗo tora Allahu azza wa jalla, Allah ɗume walla ma. Deerɗiraaɓe, to ni ɓii Aadamaajo tora risku, o jooɗan haa saare maako tan na? Na sey o waɗa sababu o wi Allah am riskam. To o yiɗi ɓinngel, o warta o te'a ton, o wi Allah am hokkam ɓinngel. O waɗa sababuuji laaɓɗi laaɓa, o hokkita Allahu azza wa jalla ko lutti. To goɗɗo wi riskan, o tora Allah tan, Allah riskam, Allah riskam, o anndi ɗum haala meere. Ngam walaa millionji saamata daga dow asama jippa haa maako. Nde ka sey o waɗa sababuuji laaɓɗi, law ɓaawo o wi Allah am riskam. Deerɗiraaɓe, to ni ɓii Aadamaajo toran wooɗugo zurriya maako, o ɗo yiɗi bo zurriya maako ɗo lattana mo ɗum belɗum haa duniya maako, e non bo belɗum haa laahira maako, nden ka o nasta sababuuji laaɓɗi ɗi Allah wi nda banni ɓikkon eltirte. Ngam ɓikkon may lattana mo ɗum neema on, na ɗum masiibo. Deerɗiraaɓe, yimɓe feere haa men, Allah reeni on wona nder maɓɓe. Ɓe anndaa ɓikkon Allah hokki ɓe ɗum amaana on. Ɓe anndaa bo ɗum neema on Allah hokki ɓe. Kamɓe ka ɓe yeebi ɓikkon maɓɓe, ɓe yeebi ko'e maɓɓe, ɓe yeebi rewɓe maɓɓe. Debbo maɓɓe waman, debbo maɓɓe suuritan yeeso yimɓe. Ɓikkon maɓɓe walaa ko watta, yeddan Allah, geddu ko ɗume ɗum walaa ko yaali ɓe. Ɓe anndaa ɓe ɗo ɓikkon maɓɓe ɗo ɗum masiibo on haa dow maɓɓe, ɗum hersunku, ɗum lalata dow maɓɓe e dow ummaatoore julɓe e kala ko moye. Deerɗiraaɓe moyen, kamɓe ɗo ɓe waɗay deydey ko Allah wajibini dow maɓɓe. Daga aynugo rewɓe maɓɓe, daga aynugo ɓikkon maɓɓe, daga rabbugo ɓikkon maɓɓe. Ɓe yeebi ɓikkon maɓɓe, ɓe faalay ɓikkon maɓɓe. Sinaa gal nyamdu be njaram, be lekolji. Amma gal diina Allahu azza wa jalla ɓe yeebi, kanjum kam ɓe walaa haaje may. Ɓe yeebi haqqi Allah haa ɓikkon ɗo, Allah bo yeeban ɓikkon maɓɓe. Allah yeeban ɓe, Allah yeeban ɓikkon maɓɓe. Bana no ɓe jogiri ɓikkon ɗo, ɓe yeebi haqqi Allah ɗo, Allah bo waɗan no ɓikkon may yeeba ɓe. Nafsu shay, goɗɗo majjina jawle haa ɓikkon mum mawna jannga, o jannga o heɓa kuugal waɗa ɓaawo ɗon, ɗume waɗata baa maako? Ɗume o ɗo waɗa baa maako? Walaa, ngam baa maako ma yeebi mo yaake o pamaro, hollay mo diina Allahu azza wa jalla. To goɗɗo yeebi haqqi Allah haa ɓikkon mum, Allah bo waɗa ɓikkon ma yeeba mo. O eltay ɓe eltudi mboondi, o waɗay ɓe no ɓe hulira Allahu azza wa jal, jazaan wifaqa. Bana no o jogiri ɓikkon, banni bo Allah bo jogirta mo. Nden kam Allah bo waɗa ɓikkon maako ɗo, ɓe nafataa mo duniya be laahira. Allah waɗa o rusɓa ɓikkon maako ɗo, ɗum masiibo on ɗo yangita mo duniya maako be laahira maako. Fa asbaha minal khasirin, wala yakunanna minan nadimin. O laatan nder rusɓiiɓe, o laatan ɓe wasmitiiɓe. Allah wi: "Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ala dhalika huwal khusranul mubin." Allah wi moy en rusɓiiɓe, toskitiiɓe, laalatiiɓe, ɓe anndaa ko, ɓe waɗay ko nafata ɗum haa duniya maɓɓe, kamɓe ɓe rusɓi hoore maɓɓe, ɓe walaa diina. Ɓe waɗa duniya, ɓe walaa diina haa ɓe maayi. A'udhu billah. Wa ahlihim, ɓe rusɓi ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe bo tokkay diina Allahu azza wa jalla, ɓe hollay ɗum. Ɓe rusɓaare may naa haa duniya. Rusɓaare nde Allah wolwata yawmal qiyama, nyande darngal. Ala dhalika huwal khusranul mubin. Walaa rusɓaare lutti nde ɗo kam. Deerɗiraaɓe, yimɓe julde men, Allah reenu ta en wona nder maɓɓe. Ɓe suklori be suklorgo mofta jawle, ayna jawle, yiɓa ci'e, mofta ceede baye baye, ko a anndi pat ɓe moftan. Amma kamɓe kam ko sukli ɓe pat, no on kamɓe ɗo ɓalli ɓikkon maɓɓe nanirta belɗum. E no kamɓe bo ɓe nanirta ɓalli maɓɓe nanata belɗum. No ɓe ɗaanirta ɓe belɗi. Noy kamɓe tata ɓe mbaɗa muskila haa ngeendam maɓɓe. Nden ɓe yejjiti be non ma pat, ɓe yejjiti waɗay boɗɗum. Ngam ɓe rabbay ɓikkon maɓɓe eltudi mboondi. Ɓe rabbay rewɓe maɓɓe tarbiya mbooɗka. Deerɗiraaɓe, ɗume qiima jawle ɗo pat? To ni ɓii Aadamaajo o mofti jawle, o mofti jawle, o mofti jawle, o yeebi yimɓe maako nastan jahannam, kanko rewɓe maako nastan jahannam, o nasta o jahannam. Deerɗiraaɓe, ɗo on woni ala dhalika huwal khusranul mubin. Ɗo on wasmirru bana may kam walaa. Deerɗiraaɓe, ko haanani ɓe ɗo, bana ɓe ɗo suklori ɓikkon maɓɓe no nyaamirta belɗum, nana belɗum, jannga janngirɗe ƴaggiiɗe, nana belɗum duniya, mara ko marete pat. Ɓe mara wakkati je deydey haa deydey ko Allah hokki ɓe ɗo. Ɓe hoosa, ɓe wo'inan hakkilo ɓikkon maɓɓe. Ba ɓe wo'inta ɓanndu go. Ɓe rabba ɓikkon maɓɓe tarbiya mboondi. Rewɓe maɓɓe be ɓikkon maɓɓe. Ngam ɗume? Ngam ɓe yettira Allahu azza wa jalla be Allah may hokki ɓe jawle, Allah may ɗon hokki ɓe ɓikkon. Ngam kamɓe kam ni'imaaji may ɗuuɗi. Ndaa jawdi, ndaa ɓikkon, ndaa kamɓe feesaare haa maɓɓe. Nden kam sey ba ɓe ayniri ɓanndu ɗo, sey ɓe ayna ko lutti. Amma hannde ngam ɓinngel juulay walaa ko yaali baaba. Ngam ɓinngel yeddan Allahu azza wa jalla walaa ko yaali saaro. Famaza yaqulu amama Allahi azza wa jalla? Ɗume o wiyata yeeso Allahu azza wa jalla? Deerɗiraaɓe, yettugo Allahu azza wa jalla may ɗon banni. A wi'a Allah hokki am jawdi, inchallah be jawdi am mi rabban ɓikkon am tarbiya islamiyya. Naa bana yimɓe feere warti amin, to ɓinngel warti janngirde sey ɓorna limse nyorokon, hoosa buhuure salte dilla janngirde. Qur'an pat ɗo seekiti, ɓinngel ɗon nyorwi, ɓinngel holli ɓinngel walaa haaje diina Allahu azza wa jalla, o walaa haaje deftere Allahu azza wa jalla. Deerɗiraaɓe, Allahu azza wa jalla wi: "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduha annasu wal hijara, alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Allah wi: "Ya onon nuɗɗinɓe Allah, hisne ko'e mon nastugo jahannam, e hisne yimɓe mon nastugo jahannam." En wi ko wiyete yimɓe ɗo, ɗum debbo ma, ɗum ɓikkon ma, be ɓe wonata les ma. Allah wi ko woni yiite ɗo, yimɓe be ka'e huɓɓata jahannam, Allah reenu en. Ɗo dow jahannama go bo malaikatun ghilazun shidad, malaika nyaɗɓe saata nyaɗuki. La ya'suna Allaha ma amarahum, ɓe yeddataa Allah deydey ko Allah umri ɓe, wa yaf'aluna ma yu'marun. Deerɗiraaɓe, Allahu azza wa jalla eftini men haa deydey aaya ɗo, mas'uliya en fuu meeɗen, no en hisnirta ko'e men nastugo jahannam. Ko moye haɓda hisna hoore mum nastugo jahannam. E o hisna debbo maako nastugo jahannam, o hisna ɓikkon maako nastugo jahannam. Yiite nde, nge hulni nge masin, deerɗiraaɓe. Allah wi naa to wi ma an tan hisnu hoore ma naa koyɗum, amma Allah wi ɓikkon ma be rewɓe ma. Jeyaaɓe Allah, ɗo wajibi dow kala gooto nder men o ayna yimɓe maako, o ayna hoore maako, o ayna ɓikkon maako. E kala mo woni les maako pat, haa dimbande maɓɓe be de'itaare maɓɓe, haa ɓe yahata be haa ɓe wartata, mo ɓe soobiri, mo ɓe soobirta, haa to ɓe yahata, to ɓe wonata, ɗo pat sey goɗɗo ayna. To o ƴamay Allahu azza wa jalla, to ni naa nder kuuje ɗo gootel may wonni ɓinngel, Allah ƴaman mo. To lekkol maako on wonni mo ma, Allah ƴamete ko waɗi a acci lekkol maako wonni mo. To soobiraaɓe maako wonni mo, Allah ƴamete ko waɗi on acci soobiraaɓe maako wonni mo. To lenyol ma wonni mo, Allah ƴamete ngam Allah wi mi hokki ma nga ayna. Deerɗiraaɓe, aaya ɗo ka kulniika masin. Ngam ɗume ɓii Aadamaajo ɗo watta banni ɗo? Ngam wona dow basiira ɓinngel maako ɗo, moy soobaajo ɓinngel maako, haa to ɓinngel maako yahata. Haa to ɓinngel maako haa to janngata, deerɗiraaɓe. O wona haa yaqin, haa to ɓinngel ɗo huusiti. Deerɗiraaɓe, o laara ko ɓinngel ma waɗi huunde woonde ma, o apprécie, o wo'ina, o wi'a a waɗi huunde boɗɗum, tilimɗum, jogu ɗo banni haani. To ɓinngel ma waɗi huunde wooɗay, o wi'a kaza ɗo wooɗay. Yukallimu bi saraha, o laaɓotira be maako. Yimɓe feere ni, ɓinngel waɗa ɓe daɗay ca, o wi'a kay, an wolwun mo. Min kam wolwata mo, mi hulan mo. Jotta to a wolwi ɓikkon ɗo, jotta goɗɗo fotay wolwana ɓe. Sey hokkita aybe haa ɗo ka daada. An on a yeebi mo, an on a waɗi ni. Allah ƴamiti Allah daada be maako pat. Deerɗiraaɓe, to ɓinngel waɗi huunde woonde, a wolwa mo bi saraha, a waɗi huunde woonde. To waɗi huunde yiddunde, a wi'a mo kaza ɗo ka yaadata be diina Islaama. Kaza ɗo ka yaadata be al'aada men. Kaza ka cemtuɗum haa diina. Ngam ko a watta ɗo waddan masiibo. Mi jaɓata bo a wadda masiibo haa saare am. Mi lattata kefeero wona saare am. Mi jaɓata geddo Allah wona saare am. Sey a wona bana no Islaama yiɗi to eɗen wonda. Deerɗiraaɓe, to ni baaba saare, o darta o ayna ɓikkon maako, o rabba ɓe tarbiya mboondi, o ayna ɓikkon maako, worɓe be rewɓe, moy warata huuwana mo kuugal may? Yimɓe daayiiɓe warata eltana ma ɓinngel ma be debbo ma na? La wallah. Banda ma en ɗon haa zamanu jonta ɗo, numooji majjinooji ɗon nder ko'e yimɓe. Yimɓe huusiti laabi feere nyolɗi, laabi leliiɗi, e gikkuuji je yibbinta ɓiɓɓe Aadama. Warti ɓiɓɓe Aadama, ɓe hulataa Allah, wonnuɓe ɗon ɗowma caka men. Ɓe anndaa Allahu azza wa jalla, ɓe anndaa haqqe Allah, ɓe anndaa haqqe saarooji maɓɓe, ɓe anndaa haqqe annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe anndaa haqqe Qur'an, ɓe anndaa haqqe koomoyjo. Walaa mo mari hurma haa maɓɓe, walaa mo mari haqqe haa maɓɓe. Jiilun fawdawi, yimɓe pat désordre total hakkunde haa saare goɗɗo. Ɓinngel maako ngel wuykan, ngel bo agresseur en. Walaa ko yaari mo, walaa ko yaari mujtama bo be yimɓe fattude bo walaa ko yaari ɓe. Deerɗiraaɓe, moy latti mas'ul, moy Allah ƴamata? Bako Allah ƴama yimɓe, Allah ƴaman mo kanko. Yimɓe warti hannde, ummooɓe ɗo ɓe anndaa ko ɗo boɗɗum waɗete ɗum. Kaza bo wooɗay waɗataake. Warti yimɓe feere rewooɓe sheyɗan ɗon caka men. Rewooɓe sheyɗan, rewooɓe suunooji nafsu mum, rewooɓe giɗaaɗe nafsu mum, Allah reenu en. Deerɗiraaɓe, yimɓe feere to a wolwi ɓe haala eltugo ɓikkon, o wi'a ma, "Wallahi min kam ɗo mari geldol. Ɓinngel ɗo mi yaari ngel mallum janngini ngel, ngel yottini, mi janngini ngel qawaidu salati, mi janngini ngel laalare, min kam timmini ko woni dow am. Ko lutti kam bo kanko anndi. To o latti geddo Allah ma, kanko anndi, min kam timmini ko woni dow am. To o lattan mumiijo ma, kanko anndi, min kam timmini dow am." A timminay. A timminay sam ko woni a laalare be qawaidu salati. Ɓinngel ɗo sey a elta ngel haa ngel mawna. To ngel ɗo les maaka, ko noy pat sey a elta mo. Ɓe wi'a ɓikkon ma mawni, min haɓdi ɓikkon ma salori amin. La hawla wala quwwata illa billah. To a yi ɓinngel ma, nattu mo julde ka a holtinan mo na? Na nyamdu o hokkan mo nde weeti pat o nyaama na? Diina bo sey a waata hoore maako. Deerɗiraaɓe, banni ɓe wi'ata min kam min haɓdi salori amin. La wajadna annaka anta sabab fi sukuti haybatik. An on waɗi ɓinngel ma, ma ɗo laara ma a buuɗaare, a goɗɗo meere. Ngam an arti yeebi mo, a waɗini ɓinngel ɗo a holli mo a hulan mo. Kanko bo ko faami baa maako hulan mo, walaa ko yaari mo be koomoyjo. O jeenan haa saare, o wuykan haa saare, o laakan mo o yiɗi, o waɗan ni ni, baa maako nela mo o watta, daada maako umra mo o waɗata. Moy sababu arande? Baaba. Ɓinngel waɗante. Ɓaawo balingi, o ɗowtanta mo to kada diina Allahu azza wa jalla, o wurta saare ma. Na o balingi na? Na o balingi na? Ɗume lutti? To o ɗowtante o wona bana no Allah yiɗi ma, bisimilla. Amma to a acci ɓinngel ma ɗo yeddi Allah saare ma, a ɗo anndi kala geddal o waɗi pat a pointan. Geddal may to o tuubay ngal yaran mo jahannam, ngal yaran ma jahannam. Kala geddal o yeddiri Allah pat bo, ɓe pointete haa compte ma, Allah reenu en. No ɓii Aadamaajo yeebata ɓikkon daga kon pamaron, o hollata ɓe diina, o rabbay ɓe. Law ɓaawo ɓe waɗa ko ɓe yiɗi pat haa duniya ɗo, walaa ko yaari ɓe. O ƴamata yaakeeji maɓɓe, o jotta o nyamda be maɓɓe, o jotta o yewtida be maɓɓe, o jotta be maɓɓe ɗo ɓe wolwa haala Allahu azza wa jal. A tawan ci'e men ɗo deerɗiraaɓe, asaweere filita, baaba be daada be ɓikkon ɓe walaa wakkati ɓe jotta ngam Allahu azza wa jal minti 30. Haa lewru ɓe walaa wakkati je ɓe jotta minti 30 ngam Allahu azza wa jal. Dare nyande feere kala o wi'ata min lartan farillaaji julde. Hande bo haala nangaram, hande bo haala yiwugo janaba, hande bo haala alhaid, hande bo haala farillaaji julde. Ɗume ɗon sujuda qabla be baada. Ɗon haa ci'e men banni na? Ɗon na? To a yi goɗɗo jooɗi be ɓikkon maako ni ngam ɓe laara télé. Filme ɗon, ballon ɗon, ɗo kadi tije ɗo seyi, ɓikkon ɗo seyi. Ɓe hawran ɓe jooɗa jotta kam. Amma ko lutti kanjum walaa ko waɗata ɓe. No ɓinngel ɗo wooɗirta? To ɓinngel ɗo wooɗay bo a nastan jahannam deerɗiraawo. Allah reenu en. Ɓikkon may ɗo, saaro may ɗo, kamɓe on waɗi jonta ka ɓikkon may ɗo yewi ɓe. O anndi baa maako geddo Allah. O jooɗo o laara filme, o laara kuuje feere kay goɗɗo semtowo fuu laarata sakkonta julɗo. Mo mari semteende fuu laarata, o jooɗi laara be baa maako. O jooɗi laara be daada maako, be deerɗiraawo maako. Goɗɗo suuriti ɓanndu meere walaa ko yaali ɓe. Ngam ɓe woowi yiigo, baaba ma to laari ɗo seyi. Nas'alullah salamata wal afiya. Deerɗiraaɓe, noy ɓaawo a yeebi ɓinngel ma, a yeebi debbo ma, Ɓaawo ɗon a yiɗi an ɗo ɓe wooɗa, a wolwana ɓe nana, an warti yeebi. A yeebi ɓe famarɓe, kamɓe bo nde mawni ɓe yeebi ma. Ɗo tan résultat may. A yeebi ɓe yaake ɓe famarɓe, a hollay ɓe diina, an bo nde ɓe mawni ɓe yeebi ma. Wal jaza'u min jinsil amal. Deerɗiraaɓe, to ni a huli Allahu azza wa jalla haa aran fii ma, a ummi a rabbi ɓikkon ma yettudi mboondi, yettudi Islam, deydey no Allah may umrini ma, wallahi Allah may wo'inan ma fii duniya ma be laakira ma. Allah wi: "Ya allazina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Allah wi: "Ya onon nuɗɗinɓe Allah, hule Allahu azza wa jal e wi'e konngol paaningol. To on waɗi banni ɗo, Allah wo'inan mo kuuɗe mon ɗe fuu maaje." Nde ka holli to a huli Allah ɗo, Allah wo'inante ɓikkon ma, Allah wo'inante zuriya ma, Allah wo'inante jawle ma, Allah wo'inante haa ko nafata ma. To a hulay Allahu azza wa jal, Allah yeeba ma be ɗum pat, ɗum wartan ma ɗum masiibo. Deerɗiraaɓe, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الأولاد وفتح علينا من أبواب الهداية كل باب ورغب في طرق الصلاح وحذر من طرق الفساد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allahu azza wa jalla mo moƴƴi dow men be neema, hokki men ɓikkon, o maɓɓiti men dammuɗe kanda, kala dammugal pat Allah maɓɓiti men dammuɗe khayru. Allahu azza wa jalla sonnini men kala laawol ko wo'inta men, wo'inta ɓikkon pat, en nasta laawol may. Allahu azza wa jalla renti men kala laawol sharru ko wonnata men e wonna ɓikkon men. En ɗo seedi walaa deweteeɗo goonga sey Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiiɗo haa waadewol maako. En ɗo seedi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah salatu annabiijo Muhammad e dow aalel maako e sahaabo'en maako e wonɓe dow laawol maako be mbooɗeenga haa darngal. Ɓaawo ɗon deerɗiraaɓe, Allah ɗo wi'a: "Ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa awladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim." Allah wi haa aayeeje ɗo ɗiɗi ɗo, ya onon nuɗɗinɓe Allah, taata zambe Allah, e taata zambe nelaaɗo Allah, e taata zambe bo amaanaaji mon alhaali on ɗo anndi. Annde jawle mon e ɓikkon mon ɗum fitina. Sey a ayna, ɗum ibtila on. Jawdi ma ɗum ibtila. Imma ndi yaara ma yiite malla bo ndi yaara ma aljanna. Ɓikkon ma bo banni may, ɗum fitna, ɗum jarriboore. Imma ɓe yaara ma aljanna, nga a yetti ɓe boɗɗum, malla bo ɓe yaara ma yiite, wal iyazu billah. Wa anna Allaha indahu ajrun azim. Allah ɓaŋgiiɗo ɗo mbarjaari maapinde ɗo haa maako. Ibn Abbas o tafsira ba takhunu amanatikum, on zamba amaanaaji mon. Yaqulu al amana, al amanati i'tamana Allahu alayha al ibad, yani al farida. Ayne amaanaaji mon, ɓikkon mon, kala ko Allah wi farilla pat sey a ayna. Ɓikkon ma farilla a elta ɓe, sey a ayna. Debbo ma ɗum farilla a holla mo diina, sey a ayna. Juule ma, suumayeeje ma, kala je ma pat ɗum amaana on, sey a ayna. Allah ƴamete. O wi, "La takhunu Allaha war rasul," taata zambe Allah be annabiijo bo, taata zambe Allah on tokkata diina maako, on watta ko o wi. Malla bo o haɗa mon huunde, o wi on waɗan. Malla bo annabi sallallahu alaihi wasallam umra mon huunde, sunna maako wi'a min tokkata. Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗa huunde, o wi'a min waɗan. Deerɗiraaɓe, mawɗum ragare aaya ɗiɗaɓa. "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna." Annde onon ɗo, jawle mon ɗe Allah hokki mon be ɓikkon mon ɗo, ɗum fitna, ɗum ikhtibar. Ɗum ikhtibar on Allah waɗani mon ngam imtihan. To on waɗi deydey no woni, on elti ɓikkon mon eltidi mboondi, jawdi mon bo on anndi, on tefiri be laawol lamngol, on yaari ndi haa Allah yiɗi. Laawol may ɗo ɗum laawol jawdi nastinoori aljanna, ɗum jawdi muminiijo. Kay annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ni'mal malu salih li rajuli salih." E tilmenam jawdi barkanteeri haa gorko barkanteejo, kulɗo Allahu azza wa jalla. Amma to ni ɓii Aadamaajo, jawdi maako o mofti no fottindiri mo tan, o wari o ɓaawo o heɓi ndi go bo o ɗo jooɗi moftini, kanko o waɗa ko fottini mo jawdi maako on. O yarata, o ittata zakka, o wallata miskin'en, walaa ko yaari mo ko be ɗumejum, o hollata ɓikkon maako diina. Ɗo bo jawdi ma ɗum masiibo, ndi yaara on jahannam, wal iyazu billah. Ibadallah, en fuu meeɗen to en wolwi banni ɗo, goɗɗo foti ƴama hoore maako, o wi'a noy, deerɗiraaɓe, ɓikkon am kam pat daga fajiri to dilli haa kiikiiɗe janngata lekkol. Janngirde duniya ɗo hoosi wakkati ɓikkon am pat. E jemma bo to woni, alat to woni, alarba to ɓe warti to woni, kala wakkatiyel je ɓinngel ma, ba a suklori haa ɓinngel ma latta tilimɗo haa duniya ɗo. An bo lattu a haɓa suklora ɓinngel ma ɗo latta kulɗo Allah saalihiijo. O latta tilimɗo haa laakira. Ngam o tilmiri haa duniya pat, to o tilmay haa laakira ɗo, khasaratun kabira. Allah, zalika huwal khusranul mubin. Wasmiru ndu wala tan bana maaru wala. Hannde saaro en majjina jawle, ko anndi pat saaro ɗon prêt, o majjina ngam ɓinngel maako latta goɗɗo goonga duniya. Amma ngam ɓinngel maako latta goongaajo, saaliyel, kulɗo Allah, o waɗa ko laaranay mo. Allah kana kanko on wo'inta mo o yiɗi. O hokka aljanna mo o yiɗi, o nastina yiite mo o yiɗi. E ko waɗi duniya ka a jooɗi a sukli a cuuɗa ɓinngel ma, ma ngel watta buuɗa ngel, lekkol may nasta ngel hoore banni. Haa o waɗa licence be master may pat o waɗa be mere nasta mo hoore, kanjum ko waɗi aɗa wayni. Haa to kawdiroore wala na sey gal diina Allahu azza wa jalla tan na. Deerɗiraaɓe, bana en anndi wakkati en wi ɗo hoosa wakkatiiji pat, saare pat ɗo sinka, amma bee non pat doole men sey en elta ɓikkon men. E fahin bee maajum, en annda doole jo men en elta ɓikkon men eltude mboondi, en janngina ɓe diina Islaama. Bee non pat deerɗiraaɓe, non anna Allaha khalaqana wa awjaba alayna jami'an ma'rifata wa ibadata. En fuu meeɗen, enen julɓe kay no ɗuɗɗini. Allah tagi men, waddi men haa duniya ɗo, worɓe bee rewɓe, ɓikkon bee mawɓe, ngam en annda Allahu azza wa jalla may, en annda mo bee tawhidi lamndi, en rewa mo. Ɗume anndugo Allahu azza wa jalla ɗo? Ɗum kuuje tati. Ma'rifatullah, wa ma'rifatu dinihi, wa ma'rifatu nabiyyi bil adilla. Subhanallah. Goɗɗo annda Allah maako bee hujja. Haa toy Allah may wi anndira mo bee kaza may ɗo, ɗume sifa Allah may ɗo, haa aya toy, haa sunna toy? Ma'rifatullah bil adilla. Wa ma'rifatu nabiyyi bil adilla. E anndugo annabiijo maako sallallahu alaihi wasallam. E annda diina Islaama bee adilla, kala ko watta pat a mara hujja. Ɗo goɗɗo to anndi he'anta goɗɗo. Non no baaba anndiri nanngarɗam pat, ɓinngel maako anndaa nanngarɗam. He'anan mo na? Baaba ɗo yiiwa janaba, ɓinngel anndaa no janaba yiiwirte. He'anan mo na? Ɗo koo moyjo sey annda kanjum may. Nde ka laati banni kam, ɗo wajibi dow men en fuu meeɗen, en janngina ɓikkon men diina, en raɓa ɓe tarbudi mboondi, en waata aqida laaɓka haa ɓerɗe maɓɓe, en waata tawhidi haa ɓerɗe maɓɓe, e ko wajibi doole sey ɓe annda daga senuye, daga julde, daga suumaye, ngam ɓe latta hulooɓe Allahu azza wa jal, saalihi'en, nafooɓe hoore mum, nafooɓe ummaatoore. Ngam taata ngaandi maɓɓe wonna meere, suklora bee ko nafata duniya bee laahira. Deerɗiraaɓe, en fuu meeɗen sey en wallotira, en ɓesda tiiɗal. En ayna ɓikkon men, en raɓa ɓe. En annda bo dongal men ngal teddungal. Deerɗiraaɓe, ko wonnon ɗo, Islaama wi men, "Muru awladakum salata hum abna'u sab'in, wadribuhum alayha hum abna'u ashrin." Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, ɓikkon mon ɗo umre kon, kon juula. Ɓe ɗo mari duuɓi 7. Hannde kam ɓinngel juulay walaa ko yaali goɗɗo. Nga o yahi lekkol o warti o juulay walaa ko yaali mo. O hawra wakkati ɗi kanko anndi. O juuli ma kanko anndi. O juulay ma kanko anndi. Umre ɓinngel juulugo ngel ɗo mari duuɓi 7. To ɓinngel go duuɓi 7, a ɗo umra mo, a ɗo umra mo haa sigi duuɓi 10, ɓinngel juulay jotta ka o tappeteeɗo Islaama. Ɓinngel duuɓi 10 nga o juulay, moƴƴam watta. Himɓe ɗo tammani on, laawol en tokkino ngol, ngol hisnan men. Ngol waɗan en nana belɗum. Wallahi, to en wudini diina Allahu azza wa jal, en nanta belɗum haa duniya, e laahira bo wa nahnu minal khasirin. To en jogi diina Allahu azza wa jal, en wi eltan ɓikkon men eltude mboondi, en yiɗi ɓikkon men wona julɓe laaɓɓe, Allah wallan men haa duniya e haa laahira bo en nana belɗum. Allah wallan, wallan deerɗiraaɓe, en efta amaana ka Allah hokki men ɗo. Haa eltugo ɓikkon men, e eltugo rewɓe men, e aawugo Islaama haa ɓerɗe maɓɓe. E non bo en orienta ɓe haa ko nafata ɓe, en ayna ɓe, en ayna soobiraaɓe maɓɓe. Mi ɗo tora Allahu azza wa jalla hokka men zuriya seniika laaɓka. Zuriya on annduɓe Allahu azza wa jal, huutinoɓe be diina Allahu azza wa jal. Allah waɗi enen ɗo e saaro'en wo'inooɓe. Naa buuɗaaji e teddengo deyi. Ɗo sey a tora Allah, Allah waɗa mi latta mi saaro. To a latti a saaro ɗo, ɓinngel ma ka hula ma, ɓinngel ma ka annda a baa maako, a umra mo o ɗowta, a haɗa mo o haɗita. Amma ɗo ɓurna pat danyo tawi danygo. Goɗɗo feere tawi mo umri ɓinngel maako, umri ɓinngel ma mboɗe ngoy, kay, nga o yaha juulirde molan mo ɓikkon jotta ɗo na ɓe ɗo mbara baa maɓɓe na? Ay, ɗum mbara mi kadi. Deerɗiraaɓe, en fuu meeɗen en larta ko'e men. En hula Allahu azza wa jal, en tora mo bo, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a." Deerɗiraaɓe, Allah umri men salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda an khulafa rashidin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa ani sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أذل الشرك والمشركين في كل مكان. اللهم احم حوزة الدين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. يؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر وتقال فيه كلمة الحق لا يخشى قائله في الله لومة لائم. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ولاتنا. اللهم أصلح علماءنا. اللهم أصلح نساءنا. اللهم أصلح شبابنا. اللهم أصلح ذريتنا. اللهم تولهم في كل أمورهم. اللهم تولهم في كل أمورهم. اللهم تولهم في كل أمورهم. اللهم عليك بكل عدو الإسلام والمسلمين والسنة. اللهم اشدد وطأتك جميعا عليهم، وأنزل عليهم عافيتك، وأنزل عليهم نقمتك، ومزقهم كل ممزق يا رب العالمين. اللهم وفق المسلمين جميعا لاتباع كتابك وتحكيم سنة نبيك صلى الله عليه وسلم في بيوتهم وفي شوارعهم وفي كل مكان. اللهم اكفنا شر الأشرار والفجار وشر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.